بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цере арал гӀалимзабаца тавбу гьабулеб бугонани кинабниги Аллагьасе гӀасилъиялдаса, гьев тавбу гьабулев чияс жиндиего мунагьал чурейин абун тӀалаб гьабизе шартӀ абунин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, тавбу гьабулев чияс рецц кьелин абун рецӀел босизе мустахӀикъав чиясеги, гьединго жинда рогьо барав чияс хӀад кьаби тӀубазабизеги, гьединго рецӀел боси тӀубазабизеги яги гъосго вацӀцӀад гьавизе абун гьединан рецц кьелин абун, аварагасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги жинда аскӀов бугев жиндир диналъ вацасе гьабураб зулму гъосул къартӀалъулъ букӀа яги гъосул боцӀиялъулъ букӀа, гъосдасан гъоб жакъа дуниялалъул рокъо хӀалаллъи тӀалаб гьабейин абун, динарги диргьамги букӀунареб къо тӀаде бачӀинегӀан, ай ахир къиямасеб къо тӀаде бачӀинегӀан. Цинги гъос гъодинан хӀалаллъи тӀалаб гьабичӀонанани, лъикӀаб гӀамал жиндие бугонани, гьесул гьеб лъикӀаб гӀамалалдасан гъос гьабураб зулмуялъул къадаралъ босулин абун, гъосул гъоб лъикӀаб гӀамал батичӀонанани, гъос зулму гьабурав чиясул квешаб гӀамал босун, гъоб гъосде тӀаде рехулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, жинца зулму гьабурав чиясе зулму гьабун босараб жо, бахъараб жо гъолъул бетӀергьанасухъе тӀаде буссинабизе гӀузру лъананани яги гъосул ирс босулев чиясухъе гъос гъоб божи бугев дибирасухъе кьелин абун, гьединав дибир ватизеги гӀузру лъананани, маслахӀаталдасан жиндие бокьараб бакӀалде гъос гъоб буссинабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана, шартӀ бугин абун, гьединго тавбу бегьизе ккананани, махьизе ккананани, жинца как гӀуждаса бахъинабун бугонани яги кӀал бахъинабун бугонани, гьеб бецӀи бугин абун кӀиябго кигӀан гӀемераб бугонанигицин. Гьединго рогьо баялдаса тавбу абулеб бугонани, тавбу абулев чияс абилин абун, гъосул тавбу бегьизе ккананани, дир рогьо байи батӀулаб букӀана, дун гьелда пашманлъуги вуго, дун гьелда вуссинеги вуссинарин абун. Гьединго гъибаталдасан тавбу абулеб бугонани, жиндасан гъибат гьабурав чиясдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабилин абун, гъосухъе гъоб щун батанани, гьединго гъов хвеялдалъун гӀузруги батичӀонанани яги гъов рикӀкӀадаб манзилалъ иналдалъун гӀузруги батичӀонанани, гьединан гьечӀонани, ай гъосухъе гъоб гъибат щун гьечӀонанани, гьединго гъов хвеялдалъун гъосдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе гӀузрулъунги батанани, яги гъов рикӀкӀадаб манзилалъ иналдалъун, гьеб мехалъ пашманлъиялъги, гьединго гъов жиндасан гъибат гьабурав чиясе мунагьал чури тӀалаб гьабунани гьелъ гӀолин абун, хӀасад гьабулев чияс гьединан гьабунани гӀолеб гӀадинан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «واشترط جمع متقدمون أنه لا بد في التوبة من كل معصية من الاستغفار أيضا، واعتمده البلقيني». Цере арал гӀалимзабазул жамагӀаталъ шартӀ абунила, чара гьечӀин абун тавбу бегьизе ккананани, кинабниги Аллагьасе гӀасилъиялдасан гьабулеб тавбуялдасан, гъов тавбу абулев чияс жиндирго мунагьал чурейин абун тӀалаб гьабиялдасан чара гьечӀила, гьединго нехеца рехсон араб шартӀ бугеб гӀадинан тавбуялъе. Гьелда мочӀайги абунила, ай жиндиего мунагьал чурейин абун тӀалаб гьабизеги кколин абун, Булкъини абулев гӀалимчияс. وقال بعضهم يتوقف في التوبة من الزنا على استحلال زوج المزني بها إن لم يخف فتنة. ГӀалимзабазул цояс абунила, тавбу гьабулеб бугонани зинаялдасан, гьеб тавбуялъулъ чӀолин абун тавбу бегьизе кканани, жинда зина гьабурай чӀужуялъул росасдасан хӀалаллъи тӀалаб гьаби, ай гъосдасан тӀаса лъугьин тӀалаб гьабиялда чӀолин абун тавбу гьабин абулеб буго гӀалимзабазул цояс. Жив гьединан гъов росасдасан хӀалаллъи, ай тӀаса лъугьин тӀалаб гьабулаго фитнаялда хӀинкъичӀонанани, Гьеб зинаялдасан тавбу абулаго, гъов росасдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабиялдасан чара гьечӀила, гьелда чӀолила тавбуин абулеб буго гӀалимзабазул цояс. Амма жив фитнаялде хӀинкъулев вугонанани, гьеб мехалъ щиб жо букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. وإلا فالتضرع إلى الله تعالى في إرضائه عنه. Гьединан гьечӀонанийила, ай жив фитнаялде хӀинкъананани, гъов росасдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабиялдалъун фитна ккелин абун, гьеб мехалъ жив Аллагьасде хӀелелила, гъов жиндасан рази гьавейин абун гъой чӀужуялъул рос. وجعل بعضهم الزنا مما ليس فيه حق آدمي فلا يحتاج فيه إلى الاستحلال، والأوجه الأول. ГӀалимзабазул цояс гьабунила зина би гьеб жиб гьечӀин абун, инсанасул хӀакъ жиндихъ бугеблъун, инсанасул хӀакъ гьелъулъ букӀунарин абулеб буго гӀалимзабазул цояс, цинги зина абунани хӀажалъуларо тавба абулаго гьелдасан, гъолъул росасдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе. Ай чиясда хурхараб хӀакъ гьечӀин абулеб буго гӀалимзабазул цояс зина абунанани, гъолдасан тавбу абунани, цинги гъолъул зина жинда абурай чӀужугӀаданалъул росасдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе кколарин абун. Бергьинабураб тӀоцебесеб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, ай инсанасда хурхараб хӀакъ бугила, росасдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе кколила гъов зина абурав чияс жинца тавба абулеб мехалъ. ويسن للزاني ككل مرتكب معصية الستر على نفسه بأن لا يظهرها ليحد أو يعزر. Суннатаб бугила зина гьабурав чиясе, кинабниги чиясе суннатаб бугеб гӀадинан жив Аллагьасе гӀасилъиялда рекӀарав. Кинабниги чиясе суннатаб бугила зина абун вукӀа гъов, цогидаб Аллагьасе гӀасилъиялда рекӀун вукӀа, жиндиего гъоб бахчизе, гъос гъоб загьир абунгутӀиялдалъун жинда хӀад кьабизе букӀине, яги Аллагьасе гӀасилъи загьир абунани жиндие тагӀзир, ай гӀакъуба гьабизе букӀине имамас. Гьединан загьир гьабичӀого бахчизе суннатаб бугила зина абурав чиясе зинаги, гьединго хутӀарал Аллагьасе гӀасилъалаби гьарурав чиясеги гъоб магӀсият жинца абураб бахчизе суннатаб бугила. لا أن يتحدث بها تفكها أو مجاهرة، فإن هذا حرام قطعا. Гъос гъоб бициналдалъун гурила жинца абураб Аллагьасе гӀасилъи. Зина букӀа, Аллагьасе гӀасилъи букӀа, гьеб бицинарила. Жинца Аллагьасе гьабураб гӀасилъиялдалъун лаззат босун, яги жинца гъоб тӀатинабизе букӀине. Гьединан чияс бицен гьабураб Аллагьасе гӀасилъи гьеб хӀарамаб бугила чӀван къотӀун. Цо-цояца гьединан бицунеб гӀадатги букӀуна, чанго зина абунин абураб магӀнаялда. Гьединан Аллагьасе гӀасилъиялдалъун, лаззат босиялдалъун гъоб бицин гьабураб Аллагьасе гӀасилъи яги тӀатине букӀине, гьеб хӀарамаб бугила чӀван къотӀун гьединан гьабураб гӀасилъи бицине. وكذا يسن لمن أقر بشيء من ذلك الرجوع عن إقراره به. Гьединго суннатаб бугила, нехеца рехсараб жоялдалъун мукӀурлъулев вугонани гьев чиясе, ай Аллагьасе гӀасилъи гьабунин абун мукӀурлъарав чиясе суннатаб бугила жив жиндалъун мукӀурлъараб жоялдаса вуссине. قال شيخنا: من مات وله دين لم يستوفه ورثته يكون هو المطالب في الآخرة على الأصح. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, щив чи вугониги жив хун, гьев хварав чиясеги кьезе букӀун цогидав чиясда тӀад налъи. Цо чи хвана, гъосие кьезе буго цогидав чияс налъи. Гъоб налъи тӀубазабейин абун, кьейин абун, гъов хварав чиясул ирс босулел чагӀацаги гъов чиясдасан тӀалабги гьабичӀонанани, ахираталда гъов, ай хварав чи вукӀунила, гъосул ирс босулев чи гурила, гъов вукӀунила жинца гъосдасан тӀалаб гьабулевлъун, жиндие кьезе кколеб налъи кьучӀаб рагӀиялда рекъон. وبعد استبراء سنة من حين توبة فاسق ظهر فسقه. Нехеца абуна, Аллагьасе гӀасилъулев чияс тавбу гьабураб мехалъ, тавбу гьабун хадусан гьесул нугӀлъи къабул гьабулин абун, бакъ тӀерхьунеб рахъалъан бакъ баккилалда цебеги, гьединго жинда хвалил мехтел бихьилалда цебеги тавбу гьабурав Аллагьасе гӀасилъулев чиясдасан гъоб шагьадат нугӀлъи къабул гьабулин абун. Гъоб нугӀлъи къабул гьабулила гъодинан тавба абун хадусан, Гъоб гьабураб мунагьалдасан лъагӀелалъ жинца рацӀцӀалъи гьабун хадусан, гъос тавбу гьабун, лъагӀелги ун рацӀцӀалъи гьабун хадусан, гъов Аллагьасе гӀасилъулев чиясул нугӀлъи къабул гьабулел. Ай жиндир гъоб фискъу, Аллагьасе гӀасилъи загьирлъарав, Аллагьасе гӀасилъулев чияс тавбу гьабун, лъагӀелалъ рацӀцӀалъиги гьабун хадусан, гьебмехалъ къабул гьабулела гъосул нугӀлъийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, بأنها قلبية وهو متهم لقبول شهادته وعود ولايته فاعتبر ذلك لتقوى دعواه. Щай гъоб лъагӀелалъ рацӀцӀалъи гьабун хадусан, тавбу гьабун хадусан гъосул гъоб шагьадат къабул гьабулеб, нугӀлъи къабул гьабулеб? Щайгурелъул гъоб тавбу бугила ракӀалда хурхараб жо. Гъов Аллагьасе гӀасилъи жинца гьабулев чи, жиндир Аллагьасе гӀасилъи гӀадамазеги загьирлъарав гъов вугила, жинца тавбу загьир гьабиялдалъун жинда щаклъи кколевлъун, гъос гъоб гьабун букӀине рес букӀунила, щаклъи кколила гъосда, жиндир нугӀлъи къабул гьабизе лъола гъодинан тавбу гьабурав вукӀине рес бугила гъов. Гьединго жиндир нугӀлъи къабул гьабизе букӀине, гьелда жинца бетӀерлъаби жиндир тӀаде буссине букӀиналъе гӀоло, гъов вукӀине бегьулила жинца тавбу загьир гьабуравлъун. Гьелъие гӀоло тавбуги гьабун, лъагӀелалъ гъоб гьабураб Аллагьасе гӀасилъиялдаса рацӀцӀалъи ине кколел. Гьебмехалъ къабул гьабулела гъосул нугӀлъи. Цингийила доб хал гьабунила, ай лъагӀелалъ гъос истибраъ, рацӀцӀалъи гьаби. Гъосул балеб дагӀба тавбуялде гъоб къуватаблъун гьабизе букӀине, къуватлъизе букӀине гъосул. وإنما قدرها الأكثرون بسنة لأن للفصول الأربعة في تهييج النفوس بشهواتها أثرا بينا. Щай гъоб лъагӀелалъ рацӀцӀалъи гьабун хадусан, тавбу гьабуралдасан байбихьун, гъосул нугӀлъи къабул гьабулеб, щай гъос лъагӀелалъ гъодинан рацӀцӀалъи гьабизе кколеб? Къадар гьабурабгойила, чӀезабурабгойила лъагӀелалъ абун гӀемерисел гӀалимзабаца, щайгурелъул ункъабго сезоналъулъ букӀиналъе гӀолойила, ай их, рии, хасалилъе хасел, гьелеб ункъабго сезоналъулъ инсанасул нафсал жодое бокьараб жо гьабизе рагъариялъулъ баянаб асар букӀунила, бокьараб сезоналъ гъосул гъоб нафсалъе бокьулеб жо гьабизе нафс багъаризе бегьулела инсанасул. Гьелъие гӀоло лъагӀел хал гьабунила рацӀцӀалъи гьабизе гъоб гьабураб Аллагьасе гӀасилъиялдаса, цинги гьебмехалъ къабул гьабулила гъосул нугӀлъи. فإذا مضت وهو على حاله أشعر ذلك بحسن سريرته. Цинги гъодинан тавбу гьабураб хӀалалда анани гъоб лъагӀел, гьелъ гъосул батӀин, ай жанисеб рахъ берцинаблъун лъугьараб букӀин лъазабулила. وكذا لا بد في التوبة من خارم المروءة الاستبراء كما ذكره الأصحاب. Гьединго чара гьечӀила тавбу гьабулеб бугонани инсанасул къард хвезабулеб жалаздаса, гьебмехалъги чара гьечӀила рацӀцӀалъи гьабизе гъос, гьединан рехсараб гӀадинан нехер мазгьабалъул асхӀабзабаца. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги нехеца гьарурал гӀасилъалабазаса тавбу гьабизе, гьелдаса руссине Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.